Pamiarsa, tim gabungan gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19 Provinsi Bali rajeg nureksain kawéntenan pasar tradisional sané matetujon antuk nees panglimbak transmisi lokal ring pasar tradisional. Tim gabungan GTPP sané kajangkepin saking Disperindag Satpol PP, Diskominfo, TNI, Polri, miwah prajuru désa adat, saha dinas taler relawan tedun langsung antuk nyelehin pamargin protokol kesehatan sané rauh mangkin katujuang ring Pasar Désa Adat Padang Sambian, Denpasar. Sekretaris Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Bali, Nyoman Putra Astawa, kasarengin Kabid Trantib Satpol PP Komang Kusumaedi maosang, pamargin puniki kalaksanayang marupa ngicénin sosialisasi, pembinaan, taler pangweruhan indik protokol kesehatan majeng pangunjung miwah pedagang ring pasar désa adat. Anut saking asil seseleh ring lapangan, kapanggih krama sané rauh ka pasar, luiré pangunjung, pedagang, sampun anut antuk nganggén masker. Duaning kantun wénten sané iwang antuk tata cara nganggén masker. Tim GTPP taler sampun nyobiahang pangweruhan indik punapi tata cara nganggén masker sané patut majeng para pembeli miwah pedagang. Sadurungnyané sampun naenin kalaksanayang panureksan suhu tubuh majeng samian pedagang wiadin pangunjung miwah pembeli ring Pasar Padang Sambian puniki. Nanging rauh mangkin piranti panureksan inucap sampun usak, ngawinang nénten sida kaanggén malih. Tiosan punika manut laporan Kepala Pasar Désa Adat Padang Sambian I Wayan Nestika, sadurungnyané kapanggih adiri pedagang sané positif. Saking asil rapid test nyihnayang 24 pedagang reaktif, tur sampun nglaksanayang swab test sané mangkin kantun nyantosang asilnyané. Atenga genah madolan ulam sampun katutup. Ngenénin indiké punika, saking pengelola pasar sampun nglaksanayang utsaha sajeroning nees panglahlah COVID-19. Luiré antuk masang poster imbauan penyemprotan disinfektan ring wewidangan pasar. Rauh mangkin ring genah ngranjing pasar sampun kajaga olih petugas. Tios punika taler kaicén pawarah antuk nénten nganggén plastik sekali pakai ring pasar tur ngélingang antuk rajeg ngwajikin tangan. Ring galah punika, pengelola pasar taler kaicén wantuan marupa masker olih Sekretaris Diperindag miwah wantuan disinfektan olih Kabid Trantib Satpol PP. Bisnis Bali nguning.